Thokone ya Kiiru bagwatanirite na kanisa ya SDA nibethirite bakiya amwe kenda kutheria thoko yoo kwebana na ruko na kinya mirimo. Bakiaria baugite thirikari nibati kwongeera kathali kiri mantu yaigie ngui ya uthurania bwa ruko ndene ya thoko mwanya kenda utigira thoko na tauni cietu nikwithira ikiria bwaya. Gaki Mutegi na riboti ii. Aringi biashara ba thoko ya Kiirua, kanisa ya Sabato ya Kiirua Central amwe na ndagitari ba matura, ibaumirite amwe kiri kutheria thoko ya Kiirua na nkuruki tauni yonthe ya Kiirua nontu bwa kuumania na ruko ruria ruyurite guntu guku. Tuliweza kupanga tuwe na usafi katika Kiirua ama market yetu, na ninashukuru sana kwa sababu kanisa imejitokeza. Ninashukuru sana wana market wamejitokeza, na tunaomba pia county watusaidie, watuweze kutuwekea dustbin, kwa sababu kila kona tunaona uchafu mingi sana. Tukomba kuthithia action day turi amwe, tukomba kutheria thoko yetu. Kwou inkuuga ngwiritue na nkuromba inya matangi ja gwikira mati jekagwe, na tugeeta na mbere kugwatanira nabo na tukitheragia thoko yetu. Kuri antu baba bagwita bakendia kaua na tukombe turia tugwitwa twitejwa twa plastic, ja kaua gaka. Kwou kethwa nwiji ugwe muntu o kaua, kethwa muntu oku nwiji na kunyua kaua, abatiire kujukia kaua, muntu anyua kaua akajukia kombe gaka. Nontu ja ikombe bitu kubita ikombe bibingi mono. Na ibio twojete mbuga kwi nkuni ithano. Kwina kiara ki thokone au tukaraa twitetaira ja uni ngitetaira mono. Nontu kiara kiria gitibati kwithira ki thokone. Itukuromba tucwirwe kiara aria kiuma aria gite, nontu batu turiendia matunda. Na twendia matunda, matunda jau jokinyangwa ingi, na itukwigua twi pole sana, nontu bwa uria ukwija ena mbara akagura gitunda. Bakiaria baruga ruko mono ruria rwi thokoni no wati mono nontu irukuyagiria mirimo kiri antu. Into ja bibi birita bigeta bikinga kumbura ka drainage. Kethira ikombe ja bibi birita biekera bieta bikothora na tiri, drainage ikaingana, street eja ikaingoka na mitaro yonthe ni irainganire. Kinya mati jakikerawa nau, kila mahali kwi mirimo ijaga, ja nandi gukuura uu, mitarone iji mati jakugerwa, nduji cienamira nau, nduji irita miundene, ikareta kinya diarrhea, mirimo ya kiu, mirimo ya H. pylori. Ndiria mati jetire jetejawa kila mahali, na aria kwina kinya ndwego, kuri antu beta inya gwitethia ndwegone iu. Ruuji ruu, Ngai aura, ruuji ruu rugeta miundene, na miundene yetu itwaandite nyani. Riria pampers igwita igatewa mutarone au, jogeta nyunjuri aja, kaciujuri. Mbia igeta o, igakuruka nyomba cietu, ngi ikauma o, igakuruka nyomba cietu, ona kinya motirine. Na ruko ruria tukuria ruko ruru, Murungu atikugwirua. Iromba riao. Atudumishe usafi, nikenda tukomba gukara riera rietu rithongi. Na kinya riria gukethirwa kwina nini, tukomba kwithirwa tukianda miti ngwitikia around Kiirua kairi, na kinya kutheria karia tukethirwa twina initiative ii ntuku ingi. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambitaga ki.